ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯣ ꯏꯁꯇꯔꯒꯤ ꯑꯦꯛ ꯍꯟ ꯇꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯣ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯌꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ every Easter khudingi ko haibadi Easter khudingi angangsinggi haraunaba program sinba haitare ko chocolate na yerum gi type ta egg gi type ta ko semaga angangsingna fine tawraga harauhanba adugumbagi program ne mafam sila tu yokshalake koi changi manungda nongju thili adum chuye ko ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯧꯔꯦ ꯃꯐꯝꯗꯣ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦꯀꯣ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯌꯣꯟꯕ ꯃꯐꯝꯅꯦ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯅ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯆꯥꯔ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥꯁꯨ ꯌꯣꯟꯕꯅꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯃꯦ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏ 이마네비싱ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯡꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯛꯑꯦ ꯆꯪꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯆꯪꯕ ꯍꯧꯍꯜꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤ ꯒꯥꯔꯗꯦꯟ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯗ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯏꯌꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯀꯣ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯃꯣꯏꯅ ꯊꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯀꯦꯛꯁꯦ ꯐꯥꯏꯟ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ भूमि तंग हम भूमि 근데 이 파고는 하겠지. ꯁꯤ ꯄꯥꯟꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯂꯩ ꯆꯥꯔ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯦꯅꯤꯊꯤꯡ ꯀꯣ ꯄꯣꯠ ꯆꯩꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯃꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯤꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯂꯦꯇ꯭ꯌꯨꯁꯅꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯦꯇ꯭ꯌꯨꯁꯇꯒꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯀꯦꯕꯦꯖꯇꯒꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦꯀꯣ ꯆꯥꯔ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯣꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯤꯁꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩ ꯐꯖꯕ ꯃꯅꯥ ꯂꯩ ꯄꯥꯟꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯣꯜꯂꯦꯀꯣ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯣꯏ ꯂꯣꯠꯂꯤꯅꯤ yengese mag lagi first stop sida amarka layre sida amasu layre yengo sinasin aigidi anida oisu phange he harawe chumla kan chambang khakte moina wow sanare panbi ni yengo ne yam chadre ho ei panbi ngakne si mayam sina na thiri yo ne pa su kana thiri lay panbi mayam se ngo si marak sida moina lo ni ba yamna nungai ba hai tare angang sing su wow wow so much hojik mayam se thiba phangnadraba male ko loichanare mayam thibada ayambana phangatre loiba phangnadrabanina ko loichanare ayambana thiba to tawrije yang singchu lore thore khoi mapanda phangba khara masa gi oijare hojik thore ko mapanda na moi smaina chu thamme smaina lai char kari kra mayam ama chu yon bani smaina mo decoration gi oiba yaba ko gi green house ki type ta chu sikba su yon bani am khajadu yengo mayam long chidi dum thili chure dum lao thenge
ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯦ ꯕꯥꯏ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯋꯥꯟ ꯕꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ